Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa. Igwa na po kita nin 3 minutos lapwas alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan News Base asin kan Mega Force Patrol pati naman kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal nasa linya ang Mega Force Patrol si Chief Jimmy. Chief Jim, maray na hapon, please go ahead. Kung sa ibang lugar matindi ang epekto kan habagat, kung sa minsan may matinding uran, kung kaya luway-luway sa ibang burabod nabubuhay na, alagad sa pantaw, sigon kay ABC Federation President Jopit Fernandez, iba ang sitwasyon, dainin uran duman, kung kaya so dating source burabod sa sityo mapili, pinaw-pinaw pa man giraray hanggang sa ngunyan, dahil pa nare-replace kan uran ang nag-evaporate na tubig kay ni. Problemado sa tubig ang pantaw kung kaya ang opisina ni 3rd District Congressman Adrian Salceda nag-akudir na. Pinadarahan na duman sa pantaw kan na water lorry truck kung saan nagrarasyon na ini nin malinig na tubig sa mga konstituentes kan na pantaw sa Libon maski puro papano makahirohinggian man lamang sa shortage sa tubig sa nasabing barangay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Dagdagan tapan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol, si Angel Mustasa. Angel, marhay na hapon, please go ahead. Mugmang pinag-anunsyo ni Dr. Gladys Damdam Escote, ang Local Health Systems Development Chief as in Medical Officer 5 ng Department of Health Bicol Center for Health Development na ang Legazpi City, partikular na ang City Health Office, ang nakapagbakuna na ni nasa 90.9% o kapareho ni 17,604 na mga aki na may edad, 6 na bulan sa 59 bulan, hali sa kabilugan na 19,257. Sigun kay Escote, tiwala siya na marealisar as in maaabot ng Legazpi City ang target kaning mabakunahan o at least 95% ng mga nasabing numero na mabakunahan man kontra sa nasabing hailang. At ako ginipig pa pangaputan man ni Escote sa iba pang mga LGU na mas mapakusog ang sa ilang mga pagigibong MRC para man matawan ng proteksyon ang mga kakian sa indang lugar. Dagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Mientras tanto, diretso na kita kan mga istorya sa lado nasyonal. Dai papabayaan ni Senadora Loren Legarda ang mga pigasabi niyang warang basehan na alegasyon na rautunan sa iyang tulong dekadang record sa serbisyo publiko. Ipinahayag ini kan Senadora matapos na apodon na quite suspicious kan opisina kan Ombudsman ang pag-extender kan sa iyang medical leave sa Senado. Ipinairarom na sa preliminary investigation kan Ombudsman ang mga reklamo kontra kinda Legarda asin aki niyang si 1st District Batangas Representative Leandro Leviste katakod kan 10 bilyones de pesos na solar energy projects. Kumpiyansa ang senadora na mapapatunayan na wala sindang kasalan oras na magluwas ang bilog na katotohanan. Mientras tanto, nangapuda naman si Interior Secretary John Vic Remulla sa Kongreso na repasohon ang lay laban sa loose firearms na pigasabing invuelto sa 98% kan mga gun crimes sa Pilipinas.
Sa press briefing, sinabi ni Remulla na bailable sa ngunyan ang padusa sa nag-iingat kan mga bako rehistradong badil. Katukod kay ni hinagad man kan opisyal na gibuho na non-bailable ang Robin Padilla Law o ang lay na may kinaaraman sa illegal possession, manufacture as in acquisition kan firearms as in ammunitions o bala. Mientras tanto, sa giraray na ipigbusol ni Interior Secretary John Vic Remulla sa online game na Roblox ang posibleng influensya o kay ipigbasol ni Interior Secretary John Vic Remulla sa online game na Roblox ang posibleng influensya sa likod kan pambabadil kan sarong high school student sa Ateneo de Zamboanga kaining Agosto 18. Affair kaini na pag-araman, ipinag-live stream pa kan suspect ang shooting act sa website na Watch People Die. Sa katakod pang bareta, ipinagmandumaan kan Philippine National Police o kaya ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. sa anti-cybercrime group na i-report ang accounts na nagpapalakop nin mga sensitibong letrato as in video kan Ateneo de Zamboanga shooting incident. Nakikipag-coordinate na ang PNP sa mga social media platforms tanganing ma-take down ang kopya kan live stream kan high school na shooter siring man ang iba pang mga kua sa crime scene. Sa may relasyon pang bareta, pinahimutikan kan Philippine Ports Authority o PPA na empleyado ninda ang ama kan nagadan na estudyante mantang sigun man sa Bureau of Customs o aduana nasaro sa mga badil na ginamit sa insidente iyon service firearm kan naka-assign sa ama kaini na customs police asin saro pa iyon personal alagad lisensyadong badil. Dahilan digdi sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na dapat ugidon ang paninimbagan kan mga tagsadirinin badil kapag nagamit ang sa indang armas sa krimen. Mantang ipinairarom naman sa relief ang customs police chief o kaya ang Customs Police Chief sa Zamboanga City na ama kan estudyante para taawanin dalan ang patas na investigasyon susug kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno na piglinaw na wara nin direktang kinaraman ang opisyal sa pambabadil. Mantang nakikidumamay an man iba-ibang eskwelahan asin organisasyones sa mga pamilya kan biktima asin pinagkondenar ang biolensyang nangyari mantang nangapunan ng PNP asin bako beripikadong informasyon, retrato o video katakod ang insidente mantang nagpapadagos ang investigasyon. Padagos pang piga-aram kan mga otoridad ang tunay na motibo, mga nainot na senyales, asin iba pang dahilan na pwedeng nag-ambag sa insidente, asin day pa pikukonsiderar na napatunayan ang mga aligasyon na naglakop online sa kudwarang opisyal na konfirmasyon. Sa may relasyon pang bareta ng ngapudan ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa publiko na dai-ipag-repost o i-share ang mga naglalakop na video kan pag-atake sa laog kan Ateneo de Zamboanga University kasuod mang aga. Sigon sa CICC, makusog nindang pigumonitor ang social media katakod kan insidente asin nakikipag-koordinar na sa Meta asin iba pang platforms para sa tulos na paghali kan mga footages. Kamautan kaini na malikayan ang padagos na naglalakop na mga video na pwedeng magdara nin kulog, panik asin kadagdagan na atensyon sa siring na klase nin violensya. Hinagad man kan CICC sa mga magurang na bantayan ang online activities kan sa indang mga aki, lalo na ang mga minor de edad, kasabay ang pagagamit kan social media, gaming as in messaging platforms. Kasabay kay ini pinag-abisuhan ang mga magurang na mantinero na bukas ang komunikasyon sa harong, as in aramon ang mga pighiling, pigsusundan as in pigukonsumo online kan sa indang mga aki. Padagos man ang nakikipag-koordinar padagos man na nakikipag-koordinar
sa mga online activities katakod kan insidente asin makapagpautob nin magakanigong lockdown. Ultimong detalyes kan Bareta, suminakat na sa 27 ang nagkagaradan dahilan sa epekto kan bagyong Luis, may asin habagat, susog sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ngunya na Agosto 19. Sa nasabing numero, 15 ang nagadan sa Benguet, 3 sa Rizal, 3 sa Batangas, saro sa Quezon, asin saro sa La Union. Saro man ang narehistrong nagadan sa Oriental Mindoro, saro sa Negros Occidental, asin 2 sa Caloocan. Mantang 17 man ang narehistrong lugadan, mantang saroan na wawara. Sa pangarang kadag sururat kan informasyon sa pamayon ni News Director Mardela, Nicole Ann Gloriani, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez asin si AJ Bremen. Ako po si Pio Fernandez, de maghali tulos na masunod po ang Armadero Perpetual Help Divina. Salamat, marayin hapon. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For